Guys, yan, ang dami nating ipit guys. So, kakaiba siya guys. Sa murang halaga lang guys. Yan. So, 10 pesos may ipit ka na. Ayan guys, may mga ibang design naman tayo. Ito naman guys is double design siya. Yan. Yan. Mga bago to guys. Bagong dating guys. Yan. Ang cute nila guys. Oh. Yan. Ito naman guys, pang sabit siya ng cellphone. Yan. Katulad nung sa cellphone ko. Nilagay ko na isa cellphone ko. Ito naman guys, oh, tatluhan. Pang BFF guys. Pang tatluhan. May mga beads sa gitna rin yan guys. Oh. Yan. Ito pa guys. Oh, BFF yung design ng ano. Yan. Ito rin guys, iba rin yung design niya. Yung loob niyan guys is para siyang ganito guys. Oh, yan. May ano yan guys. Oh, yung parang may kawad siya guys. Ayan. May kawad na parang tali niya para safe siya. Ito naman guys, ibang design naman. Ito naman guys, Korean ribbon guys. Yan. Pang Korean ribbon. Ito naman guys, butterfly. So, ayan naman guys, yung ating mga Diocampo guys. Yan. May pamuyod guys. Ito guys, may mga naka-plastic. Yan. Tagte-10 lang din yan guys. Ito pa oh. So ito pa guys oh, may red. Kasi yung red kasi isa na lang kasi nabili na yung iba. Yan. Ating mga ano guys. Ito ng ipit naman to guys oh. Clip din siya ng Diocampo guys. So ito pa yung guys yung iba oh. There's more guys. Ayan. Yan. Meron pa dito. Yan guys. Meron pa sa libaw. Ito guys malalaki naman to. Yan. Malalaki naman yun. Yan lang guys. Thank you for watching.